إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxino mari mo kapallemo, Qur'anan do hadisen da gandun kono. Kamana xora kallamun ten tiganen nangiyen pala da xifar dere maxa salle. Kuna xa suxanta ti islamaxun xantandenga kenya gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kura daxa ke seren cukkuɲina suxanta. Na wutu daxa hanan dun kuna na wara mana xatandi ay gonda ya xarali menda xirse xantandenga kata suku humantenga. Kuna xantandi xiraxante wara kati o xaranmoxonu xirsenga. Na xaranmoxonu cuxanta tiya toxonga. Na wara daxa ɲimmanko, daxan xidimandano, daxan korosindano, ga ku ɲimmenga Cheikh Ba Soxna, wona xantande do duwa wara kati suku humante do duruxati do naxani site. Girnan xenne ke Alla ganna muso ɲawdi dangini Firdausil A'la. Itunka ke me kallan ka gunda honnan ciraxo. Ke gana dangi nga xinu mare mu lenki dan ke taxi kunni no taxi sikkandi ɲayi. O risalan kamma, afwan. Min akhta'il azwaj. Fotinu benu, ado naxasiyu benu, ado kontewu benu raga, yaxun kitana yaxundi. Taxi hamante ke a gani taxi hillandinga, o ga digamu hibe kamma keɲani, timme mundunde a dangi haqqe yaxundi. O da lesonu ɲogonu kita ken taxe noxondi. I gana toxo haqulundi, i raga huta ɲaxunga, i ragi demana kinanka taxenga. Lenki dan ke taxi sikkandi kundu, a digamenga joppene hibe kamma keɲani, foti hillandi be ga kitabe ke noxondi xo daru ga kore kati kenu. Kengani qillatu mura'ati zawjati liwaliday zawji. Huta ɲaxe, yaxi-yaxe, a korosinden loxe, i kina sarnon pilli dangani. A ga haratiniti, i do doronde be gan xawa, i do korosinde be gan xawa, i do sorogonde be gan xawa. Yaxare be, a ganta ken korosini yaxundi. Ma ga dangini ke ɲimme diya, i garni loxe ɲa kita maxa yaxundi. Lenki masalan ke a joppene keɲa. Keɲa ni kitabi gume, al ustaz docteur hafizahullah wa ra'ahu. A to dangani, la rayba, sikka sunta di, anna lizawjati ala zawji haqqu ikramiha. Awa yaxi-yaxen dangani, yaxi kinen kamma, doronden pakke. Doronde ɲana yaxundi. Yaxare gana yaxi yigoyi. Yaxare ke haqqe ɲani kina kamma, na yaxare ke na doro. Hara gana ɲi lil asafi, soninkon po gebe ganta kentu. Soninka yigon po gebe na no magiraga ken kono. I gi yaxun loxono loxonde su xenpe. ga nti yaqqun dorono. Ken ni naxasiye ɲa yi. Ken ni ho wa yi, a ga nta gemme o diina, a ɲaamaru, a da killin koyindi a da jukkunden ŋa. Wa ti لا ريب أن للزوجة على الزوج حق إكرامها. A ti ومن إكرامها, a wa gilli yaxare a doronde, yigo ŋa n xawa na doro ti hinu benu wa, إسكانها في مسكن منفرد. Na taxundi, taxu kadi, yaxare ke baane ga ken kadi, a do sere tana su ga nta xotini me di, i ga nta ɲaxamini me di ken kadi. A ti, yaxi yaxe a do ken nan xawa. Kiinen na ɲa dangani. An ga na yaxare yaxi, na yaxare ke baane ro duran place ya. A ga hesene noxu be. A do sere tana su ga nta kappa. Ken dingira di. Ken ŋa ke hini dorondi hinu benu i go ŋa xawa na ɲi i yaqen dangani. A ti يقول الكساني. Kisani wa tini رحمه الله, kamanin ga n pinna yi. العلامة الكساني, ken ni Hanafiganko mazhabin tuwaana xoore, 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 xoore ya yi. A ga di kiyen lemun piri tuwaaxunde. A ga mu waxati be, lalimi konkonte ɲa ɲi kittu ŋa ɲomina yi. Soro ŋa ɲi toxonu londini katta yi. Sakati hadisen tuwaaxu. Ken Kisani ya ta ti, لو أراد الزوج, yigo ŋa na ɲi sasa kundu, a ga na ra muru, أن يسكنها, nanti wi yaqqe ke taxundini مع ضرتها, ko hunu yaxare ke teyinnen ŋa, kuradu baanen noxondi, أو مع حماتها, ma ko hunu yaxare ke, yigo ke tintalle, yaxare ke tintalle ɲaxaru, wa kallunu. كأم الزوج, xo kiinen ma. Yigo ŋa na ra muru sasa. Nanti wi yaqen do i ma ro no kuradu baanen noxondi. أو أخته. Mi wi yaqen do i waxi yaxare lo no kuradu baanen noxondi. وبنته من غيرها. Ma da ra muru a nanti wa i yaqe ke do i ren yaxare be yaxare tana ga da sari dangani. Nanti wa kullo no kuradu baanen noxondi وأقاربها. A do yaxare ke yimme marentinto فأبت. Yaxare ke bara ken golli nan tanta gemmiya, عليه أن يسكنها في مسكن منفرد. O ken biren ŋa, a wa yigo ke kamma wajibi ŋa na yaxare ke duran taxundi i duran kadi, a do sere tana su ga nta kappa hi be di. لأنهن, bawoni ku kunduni yaxaru kunu wa koni kundu sasa. A ra wa ɲaana yaxare ke do ku hoho ga na ɲa me maxa kuradu baanen noxondi. Na wutu a kappalle ma soninko ŋa ti na teyinne a darratu. Na lawara, ewa, a kallun coro, a kallaxare ɲimme a kiina ma, ma kiina gida ɲaxare, ma kiinen le ɲaxare, ewa, lemme be yaxare tana ga da sara yigo ke da. Nan daga wara yaxare ke yimme maremu. A ti a nan xawa ken ŋa xate yaxare ke ga na bara suwana taxura kina baane. لأنهن ربما يؤذينها. Bawoni a ra wa ɲini a do ku ga na kahu kundu i ra ga torono. A ra ga roxe kitani maxa. ويضررنها في المساكنة. I ra ga torono ta hallen maxu ke noxondi. وإباؤها, a ti yaxare ke ballen ken xayi nan bara nanti do kunta ɲaana me kamma. دليل الضرر, ken ni toran dalile ɲa yi. A ga na bara ke mene ŋa su, a ma bara xaxu, bara mana ɲaana maxa, a wa xo a yaxen ga hoyo go yirini. Ken ɲa ra ga ɲaana sababu wa, a ga balle nanti i do sere tana nta kappa me, ewa, kuradu baanen noxondi. Ken bire, Alkisani rahimahullahu, a ken ŋa ŋalla nanti ken moxo ga na ɲeŋe. Yaxare ŋa na bara ken ŋa su, a haqqe ɲa ni kiinen kamma, kiinen na duran place kini a yimme baane, a ga hesene no ŋa, a do sere tana su ga nta kappa me. Ken bire, Ma'ali Docteur, hafizahullah wa ra'ahu. Wondangiyen palla ga da Al-Allamatul Kisani rahimahullahu. A ga da digamu ku, a ga ri sagandu dangana ga dangi no ŋari nanti, Walakin xa ga nta, qad taqtadi al-halu. Alhala lawa kitini na lejemindi, bi an yaskuna zawju, kudo kinen nan taxu, ma'a walidayhi, ku hunu i sarnon pilliya, sarno ku kan noxondi. A ti kisari digame ke be ga koni halle kendi moxo su. Xa dunan birendi, alhala yogo ra warni, ɲammoxo yogo ra wa sikki, i go gana yexi, an da ɲaxe nga ɲana an sarno maxa i kaɲadi. An ga tu ke ɲini soninkon be moxo ŋa. O gu soninkara, lemmu ŋa i sarneya, nan xoro, sarno maxa kandi, migari nan kiɲe yaxari ŋutey, i gana yaxari ɲaxini, i kompon na dabari kabane ne ke noxondi, i di yaxundo i sarno cuwa bireni me maxa kabane ke noxondi, i suwa huruba bana ne ke. Ala an ga na soninken ke ŋari su, lemme ŋi duranka, sarna ŋi duranka, nga ba ɲana tunga ke, gunne ke. Xa o ku taxi xase ke, o habankanu ku noxondo ga demu kebe, ken ɲa génération meni me angi ɲini kabane noxondi. Allahumma ma kabe gana ɲa keta, place ga nta xano, lixe gana ɲa. Ken bire bakken na ɲaxa, ken palle hadamaren nun cuyi bireni me kama kabane ɲa di. To ken bire, awa, kallunundi, kallaxaru, awa, yaxundi, kallaxarundi, kalluyugu, i su na me maxa kabane ke noxondi. Donc, a ti alhala lawa ɲana, lemmen kundu sasa gana yaxi, a ga toxini sarno maxi kan noxondi a di yaxe. Aw an yahtaja walidahu. Ma yaxana ke, yaxaringume ke ya sarnon pilli, kunna hatagi ila sukna ma'ahu, nan daga taxu ko hunu yigo ke di yaxe ŋa fi manzilihi, yigo ke kandi. Ma kenge ha na ɲa lankisi ŋa, yigo yogo na yaxare yogo yaxi sasa. A di yaxe ke wi i duran noxu ŋa. Xa sarno ku, a ra wa ɲini misali di, i ɲi me duran noxu ŋa. Mais i wi n kiɲe degere i sasa. I bane ra nta xa toxini no, sere ga nti seda, sikkana ga nti maxa, sorogondana ga nti ya. Lemme ke na hatagi nanti i ni kiɲa duwa i yimme ka ke noxondi. Kudo sarno kuna ɲangi kara ŋa i sorogonde na no i maxa misale di. To a ti ken bire, duna alhalanu ɲogonu ra sikki ke ŋa lengene. Hara ga ma joppe a ga legerni, i gondi i yaxen keta, a di sarno, i su ga me ɲini ka bane noxondi, i su ga birene me maxa ke ɲa moxo di. A ti wa zawju mutalabun bi birri walidayhi. O ken bire sasa, yaxi kine, a mundunte ɲana maxa, a ni sarnon pilli doro, a ni sarnon pilli batu. Ken mundunte ɲana yigo maxa. Wal ihsanu ila zawjati. Yani mutalabun aidan bil ihsani ila zawjati. A mundunte ɲana maxa xadi, a nan ciro kati yaxen xayi. O ken bire, haqqu gumu hilliya hay sasa, i haqqen ŋa, ke yaxi kine kundu kamma, a ga n xawana bane su haqqen kinay. Bane su haqqen kininden ga nta xawana banen paqqen xenundi. An ga ɲa keta, an ga yaxi, wandire me ga maxa an kaccen ŋa. An carnon pilli wa birantaxundi, an diya me maxa kabanen noxondi. Sarno ku, i ɲamari xannen betiye fil ma'ruf, i doronde, i sorogonde. Hoho i dagan xawa, ken nan kamma wajibi ɲa na ken dabaran kati hillanara. Yaxare kibe xa nga dan kutella di na girindi habankan na rigi an ka ke di. A ga nan ciro kattay na xa haqqun kine ken xa nan kamma wajibi ɲa. Ken bire, a ti, walakinna ba'da zawjati, xa yaxi yaxu ɲogonu, la tu'inu zawjaha ala dhalik. An ga yaxare go ɲini sasa, a ken taxi kina demana ke golle ɲangen kamma de. I ni kina dema. I kina ragi sarno ku, i dorno dorondi moxo sire be, ni haqqun kiniya. A tanga yaxare go ɲinanti kina demana ken dabarni. Faturidu an tasta'thira bihi. A ken ga kibe mulla ken yaxare, ken niya i bane nan toxo ti kinay. I na du sugandi ti kinay. A na ɲi bane xalley. Fala yakuna li ahadin siwaha nasibun minhu. A ken ga kebe mulla, ken niya taxina maxa ɲa sere tana sudangani. I kina nahanda tonondi ke bane ga he. Yo, yaxare ngana ɲa ken yaxare moxo de sikka suntari nanti. Yaxarin cire. Yaxare be ga na ɲi. Misale di seye ga kinanda. A ken ga tini hoho ga ni, i ke kinan na hada tonoyi. Ken na ɲa i ke di renmun baane ya dangani. Yaxare be ga daga na maga daga ɲumo. I kina ma da habadi. Na i kina xeeri, na hunu, kine ma be yimme ga da. Ewa, ɲa sababu wa na rigi duna di nan tanpay na fofo dabari. An da meni fahamu ke ta, ken ɲaxari tuwaxu ŋa na radi. Nanti ken ɲugo tuwa xeeri ɲaana axida. Ma sumpalle ma tana nta katina xo buna. Ken ɲaana na bere mandaɲe. Wala, fotin ko ŋen paxa joppe yere ya. Yaxare be ga ken ɲa moxo di kundu yaxundi sikka su nta nanti ken ni fotu xoore ɲa. O ku soninko ga birene bire moxo be di, o do soro bobo da me soxi ken ɲa moxo di. Ken ŋa ke hini qualité nu benu ga soninkon ŋa. Suroye be ga soninkon di, xeeri be ga soninkon di. An ga na daga duna noxo kebe, hadamaren muncu, i sanqinto ɲaani. Hatta saarano do lemmu, waxati me godi nta me ra kille di. Digame mari axi ken di axi ŋa. Silamaxu ke yimme sangallen noxon di, an ga tele jaman gebe, an ga hadamaren gobo bire moxon payini, keme dina gi maxa. An ga ɲini soninkon ga hinnene meyi moxo be, ga me deymana moxo be, an ta ke ɲini duna noxo su yi. In kawa fiɲe da. Arabu noxu ga linganda, duna noxu su ga linganda ŋa ni. An na su korosi, an na su hayi. Taban, an ga ɲini noxunu ɲogoni, axinu ŋa axinun deymana. Mais tubabunun cehe ponctuellement. Waxati ra kutuntey, do hira kutuntey go batten ŋa, na demande wutu kati seren ŋa. Xabila ke be ya ken dabarini ke. Xa na ɲa misali di, axi yogo na ɲaga gunnen ŋa, ga gollini sino 10, 20 sine, 30 sine, 40 sine. Nan cigi axinu tananu di kore ŋure, i biradon do, i soxuranun dabarinden do, i duna musaxan cu likken ga ke ɲa yi. Ken kiten xuten duna duna dangi haqqen di. Soninkara ga he. Alla wati nan ta noxu tana yi. Ke kundu wakke ni soninko, i sureɲe, i fisiriɲe ŋunto. Maxa ke ɲa moxo kundu noxon di. Ke axi be sasa kundu seye ga dangani. Axinu ku kutu, Alla dangiyen palle, i jikken ga di. A gan xawani dema. Ke kundu ga na ɲi ke axi kundu yaxare ga maxa. Yaxare ɲumunte. Yaxare be a dinan timmante ga he. A saraxun timmante ga he. A tini nan berti. I go ke do ke ɲangen naxa. Gella ga ma katuna hombogu ken di. A ga na ɲi ku soro benu kine ke demanden ga katiya. A di ga birene me kamma noxu baane ya. Noxonde na xenpay. Xetunde na xenpay. Diga mise na xenpay. Sere su ra nta xi men ko sina maxa. Parce que a ke maxa Alla ga ta ke be ɲi kina da i ke baane ya xalleni. I do sere tana su maxa wa nan ke handi. Ken bire huta ɲaxe ŋa na ɲa kundu yaxi kandi kandi masibo ɲa yi. Ken ni problème xoore ɲa yi. Ken dangiyen palle a ti, بل ربما تعدى الأمر ذلك. A ti d'abord a wara ken baane hede. Peut-être hi kere wa dangini ken ɲimme di. فقامت. Yaxare ke be ga ɲumu kundu. A ga ti kina xeeri ke, a nan xawi ke baane ya maxa. I do sere tana su maxa wa nan kadi, an ta xenpene ken baane de. A wa telle sigi ti meni tana ɲangen ŋa, بإيذاء والدي زوجها, ti kinen carnon pilli roxonden ɲimme. Allah. Nana hankutiya, na ɲumi di, a di kina dire mun nan bana ɲige joxen di. Na ɲi kinen manta ke ɲigande ŋalli ya xelli magana timen mugu. Kinen pabanta ke ɲigande ŋalli ya xelli magana timen mugu. Ken ɲimme xa banen ta wo sene de. A wa yille ne kinen carnon loxono xadi. Na soxu ken kamma. A ti والإيذاء, toranden ŋa, يأخذ صورا كثيرة. A wa sawura gebe. A wa ɲamoxo gebe wutu. Tora, a nonen gebe ɲani. Tora, a sihan gebe ɲani. An da mugu a ti والإيذاء, toranden ŋa يأخذ صورا كثيرة, ken ŋa formun gebe ɲa wutu. A sawuran gebe ɲa. فمن ذلك, a wa gilli ken ŋa رفع الصوت عليهما, na xanne murgi hilli kamma. Yaxare ga na ɲa keta yaxuwa, an ke nga telle herempenti an kina haba kamma. An ga telle herempenti an kina ma kamma, manga da soxonti ma torondi. Kan dankare no ŋa da. Ken golle a ɲa golle a ga da ɲa boro. An na ɲi kota su. An ken dan kalle a ga digamu ɲa sedni me. A ti والتأفف من أوامرهما. A do ɲoxote ŋa gelli hilli ɲamarinta hinu. I ga na tanna hoho dabari. Diga mise ɲa ga do ken batten ŋa. Kudu mucce ɲa ga do ken batten ŋa. Ken ta ɲeŋene abada, ma digamu wa nan koni. Xo Alla ga ti Qur'ana di, a ga da lemmen kabana, ken ɲa i sar nun pilla, ولا تقل لهما أف. Uffin digame, sere nga na digame sukkanda, an ga diga mise ɲa ro na wure. A ga na tanna kebe dabari, an ta dabari na abada, an ga ma kudu muccu a halle. Ken bire a ti, a ga na ɲi xadan kina sar no ku hilli ga na ɲamari kebe yi. An ga ken ɲa moxo a di, ken xa ni dangani tora ɲa yi. Tora a none yogo wa ni ken xa yi. A ti وقلة التودد لهما. A do du xanunde loxeyen ŋa katiya. Al uddu xanuye, a tawaddudu ken ni ya. Seren ga ho sire ɲaana seren da na lalinŋo kudo, an xanuyen nan talla njidi, ewa, a kaman condo men noxondi, xa kapalle maxu ke nan talla ncuro. Saraxu kini gaxa do men xa kalite na talla ncuro. Kallaxare ga na ɲi, a ga girran xenne kallaxare na ken ɲa moxo di. A gi kilen to xadi, a kompen cusandi non ta mexene. An ta dullini, a ke ɲime ga nta golle waxati be, a ga tele taxu da batte ŋa na masala na xide be ga di. Na haru ni son dabari. Ken na hadamari mun naxanta lantintondiniya. Ken ɲa xare ga na ɲi misali duxumbene. A kina ga na ti wa golle ɲaana ya ga nta xawa yaxudi. Ken digamen ta kine yaxare ke ma da habayyo. Kine ke ma yimme ya hina xane ɲete ni kitello yire meke yaxandi. Bawo na dan ke kalla xare kunda siga da le ɲaxarin cigiranga. Xa ga na ɲi yaxare nga na i kalla xare laga te ne ay. Xo a ga koni moxo kebe di. I be ga maka ke ni ken ta xari sano. Ken bire a ti loxonde, a si haye go hay key. A none ye go hay key, a fo an tora. A ti, وقلة المراعاة لمشاعرهما. A wa gilli loxonde ŋa xadi, an kina ma da haba dangani, ma yaxare. I hilli, i saxamon tangande loxe, i gaccen tangande loxe. Sere be ga nta, i kalli gondi kalla yaxare, yaxare be ga nta, ewa, kun gaccen naganinde, ken ga noxo a maxa, an ga haratina danganta ken korosini. A xa ken moxo bana neyani. Arno, tora ke noxo ɲa di. An na xawa na ken korosinden dabari. Nan kalli go, nan kalli xare, ni gaccen tanga. Koni digame su, a ga na koni. Ma ɲangolle su, a ga na dabari. Ken ga ɲani dangani basiya. An ga ɲa kadi, an do soro ga birene me kamma, a xa na me korosini, a xa na me tigiti moxontu. A xa na me xeleganun tu, a do me butu hinu. Sere xoro ɲani sakati sere nga na do xore nda na kesu korosini. Hikima nga sere be maxa ngi kilen toxo kesu di. Ken bire an taxa digame kono, digame be kono ngi mamana. An taxa golle dabarini, golle be ɲange ngi torno, maxa nan kita heta xadi. Bawoni hadamare mere an ta ɲana nga nta xenne. Hara ɲimme ɲangal hala ke kandi. An ɲiran londi moxo do, an ga kake noxondi moxo be di, an na su ko humanten korosi, maxa alhala su ŋaranga, alhala be. A ga ɲani dangani tora i sondo mun noxondi. Wala fo ke an ni gaccenŋa, an na ken tanga, an na korosi. A ti ومن ذلك, a wa gilli ke ŋa xadi, torande ke, إذلالهما, an carno ku hilli, ni roxo, Loxonde yogo wa ni, wadi xo tuwawunu ga tini humiliation. An ga sere ɲagundini, na digame kada, digame be ga yagu ŋallay, na digame kada, digame be ga saxamo ŋallay. Wa ihtiqaruhuma, a ti a do na nexi hilliya. Ken ɲa ni mépris ŋa. Na sere mépriser i ga koroma tuwawun xannen di, na sere laxundi, na ɲa xu sere yimme heti. A digame yimme nta xa maxa fofo ndambe. A nan ta dangani a wara, a do a dabari a su wa n bana maxa. Hete key, daga key, a su wa n bana maxa. Ke a liŋinda, ke nta liŋinda, a su wa n bana maxa. A kama ŋa ɲa ɲa moxo su daga digandambe su kanda ro ti ke toro wa ya ga baka ti ke toro bane. Hete xaru ni ken ɲa. A kama ŋa nan xiri, a xirinde ke a nta ɲimina bada ga ma bagan cogo ɲa. O ken bire, ken kama ŋa an ga da mépriser, heti xaru ni ken ɲa. Nan nexu sere ɲa na roxo, na ɲa xo a kama nta bire nemme. A ti wa kasratu zammihima. A di hilli bexunden goboye. Ke xa xadi, ke ni tora ɲa yi. Kallunun dangani. An kallu yugo nda an kalle yaxare. Abada an ke nga kumpo bure ɲa kono. An ga sommu ɲa woniya. Ay ma kati ke moxo xote ɲani. Sere nta gemme ma kati sahabay. An ga na ko kunda na ti kundu. An ga na ɲa kunda na ti kundu. Gellanga ken kono kandi manda ga baka kandi na lo debendi. Wa tamanni al khalas min al aish ma'ahuma. A do na nata nan tan nan débarrasser bakiya bire ke yimme noxondi. Alla ga kisine moxo be. Hari ga kalla yimme an ke nan yimme kiti maxa. A, ke ga na seren kita an dina naxa sibur de. Ke ga ko ini keta nanti sondo men bono Alla kannen taxano. Alla ga nora kisine ro atanga. Ken bira ti ke su ko humante nga jatene tora ɲa yi. Kallunun dangani. I ga jatene, yexiyaqu fotinundi. Yexiyaqu benu i comportement ga ni kiyay, kinan kanu noxondi. I ga kinna ŋal haladi, kati kinanu sarnonga. A ti wa iqra'u zawji, a do kinen xa ɲoxinden ŋa xadi bi uquqihima, ti sarno ku hilli kutanden ŋa. Ki xawa kehini, tora bira ga gilli, yaxaren ŋa yaxundi, kati an kina sarno ŋa. A hani tora ɲa yi. Yaxaren na ɲa na Alla raga, an ga n kina noxon coliniya, an ga n kina sagundini, i sarnon pilliya. An ken kina gana har tereya, har an da daga debendi baneya, ma gana daga gullendiya, xibarindan be su gana ɲa kandi, a ga na ri, an ga ken ko na danganiya, an xawa tu nanti ken ko ŋen ŋa da, a na sondo men mamandiniya marawa horno a di sarno kunaxa. An ke ma Alla raga nan tan na ken mugundi a tuwaxun na maxaradi. Ka ke siren nan toxi, a di sarno kunaxan siren nan toxi. Ayi. An ke ɲaxari do an kina gana ro kompendi dayima nanga digame be kona dangani ken ni hibe ga a sagondini sarno ku hilliya. Hibe ga naxundini sarno ku hilliya. Hibe ga latondini baki sarno ku hilliya. Ke jatene foti xoro ɲa di, foti xoro be no ga yaxarin kitana yaxu. A ti wa min dhalik. Awa gilli xadi tora be. Kallunu laga kitana. I kalle yaxarin maxa yaxunga. Ire ɲugo ɲaxe. Al ghayratu min al ummi. Nan cuxu saxendi. Yaxaren nan cuxu i kina madi. Ke xani kaba kutanay, kawa fitnani ke xani. Wa mu'amalatuha, a do na i kina ma golliɲallen maxu, na tigiti, tigiti moxo di ala annaha munafisatun laha. Nan cuxu kalle yaxare ki gani dangani konkira ɲayi. I da ga me sosono i kinayya, i da ga kine ke hutunu nayya. Nan xusi kallaxare ŋa na raga ken carandambe. Wa sharikatun ma'aha fi zawjiha. Na kallaxare ke raga nan tuxo i kappalle ma ɲagani, i da ga kappa i kinadiya, i nan xawini na xanen ɲetuwa, ni heron dabari, i raga bosina i moxo be. Ila ghayri dhalik. Nan daga wara kun tananu si min anwa'il adiyati, geli toran nonun cuwa. Toran nonen gebe gebe ɲananu ŋani. A gebe laga jatene nan ka hukuwa. Yaxare nga ma ɲa dina gume. Yaxare nga ma ɲa haqilante. Yaxare nga ma ɲa yaxaren jukkunte, xo a garna ko moxo be. A raga kusu ko humanton dabarni i kallunwa. Ma raga hoyi me ɲani a kebe ga mbura kusi. Ken ɲa n ciga kati, وإذا أرجأنا البصر. O ri ni lenki taxen digamen cigindi ken noxu wa kamma. وإذا أرجأنا البصر, gello ga na yaxen cagandi. في أسباب ذلك. Ken sababunun di, o ga da kebe su ko kundo. Nanti yaxare lawi dabarini yaxun ŋa. O ga na simme moxo siri. No haqilen ɲalandi, sababunu benu ga sigi yaxare laga sagono na ke dabari yaxun ŋa. وجدناها, o wa kun sababunu ɲini ناتجة, i saranton ŋa, nan bugu meni di عن قلة التقوى. Allan kanne loxe. Ken ɲa résultat ni ke. Ken ɲa i teremeni ke. Seren ga na kanu Alla yi. An ga ɲa tuna noxu su. An do sarandan be su ga kahu. A kamanciro katta ŋa wo. A bono katta ŋa wo. A dan pakkun kina ŋa ba. A mi kina ŋa ba. A dan xanu ba. Ma a dan xoniya. A ga da fofon danbe dabari. An ke ga kanna Alla yi su. Alla ga da haqqu benu ro a kamandan kamma, an ke ŋa haqqu ku kinna i ti Alla yi. An nan xallu muru Alla yi. Allan kannen na hayo go hayke. An na mini fahamu ken ka palle ma ga ba ɲa sere tana yi. Man puttan kinan ma. Man puttan kinen paba. An ga na ŋa kanna Alla yi. An ta dungana bada, bada, bada. Hino hinu dan ken na ŋa kile nan katuna ken ɲa kuŋa. A ti وسوء التربية. A sababu ɲogo hani xoronden bone. Hadamaren be ŋa ma mare. A ga ɲa sara jagante ɲa yi. Yaxanun xote. A ga ɲi habankandi ken ɲa moxo wa di. A hetente. A do saxa tugunne ŋa me. A do gida ɲaxarun xoro ŋa me. A do gida ɲugu ɲaxu ŋa me. A ɲi habanka ke di ken ɲa moxo wa di, an ta toxo sere su di. Tabuwan ken ga na yaxi kinan ka bera do ken juku tele no ŋa ni ya. Ken comportement bana ne ya ni. Ken ɲa na harsa xurno re mumara. O ni mere moxon curondi. وضعف العقل. A do haqile lampuye. Hadamaren be ga na ɲa haqilante ya ŋa simmene. Hi gebe wa di ya ŋa du korosine. O wa ri ni ken ɲogo digame ŋa taxirinten di. Yaxare be ga na ɲa ŋa simmene ŋa haqilene. An ga n kina ma roxono waxati be, ma n kina haba roxono waxati be. An ga na simme moxo siri tanpaqile ke. An kina ga na ɲi xonna sogo ga he. An ga linŋa da moxo wo moxo. An ga na continue a sarno ku roxono. Kota wa ri na an ɲi kunca xa ɲimme na ŋa sagane ka tanpa banka. Haqilante ga na ŋa nan xawana sarno ku ni roxonden toxono ti har ke bane. Ken bira ti Allan kanne loxe. A do xoro moxon bone. A do haqile lampuye. Kulla wa ɲaana sababu wa, yaxare ŋa ɲaana ke ɲa moxo di yaxi kandi. Ken bira xino, digame taxin payi giro no maxa, o na lenki xallen cigindi yere, o sikki digame noxo ɲa di. Lagana tariya taxin koy, inshallah. Harsa sababu nu konu ga sigi, yaxare laga ɲaana ke ɲa moxo di, o ma i suxrana ndugu tey kuttunŋo kane. Ma digame ŋa ri kiɲe, inshallahu taala. Ke be koni lenki taxe ke di. Ko ŋa nan do terinka na non cu, Alla ga ne toxo haqilun di. Alla ga no suna hatiya. Alla ga no la halanun curondi. Yaxi yaxundo, yaxi kinanu, Alla ga ni na kan cetanun kari. Alla ga na berekero kanu kudi. Yallo ga na tere, Annabi sunna ɲa kamma alayhi salatu wassalam, na ɲa tawhidin gumuwa, nan cebeti tonŋu ke kamma ma kallen galloy. Alla ga no kanun curondi. Alla ga no qabilanun curondi. Alla ga no degun curondi. Alla ga no jamanun curondi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.